Di'ak, maluk sira ne'ebé mak ita akompaña ona ita-nia Prezidente Repúblika hala'o vizita ba iha nosa vizita ba nasaun Abu Dhabi. Atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e akompaña mós husi Ministru Negósiu Estranjeiru ne'e, no mós Primeiru-Ministru Mariano Assanami, no mós Francisco Kalbuadi Lay.